Dum-dum. Alam mo, nakakana ka? Apat ba naman kayo? Mag-isa lang ako? Yung sino yung pinakasumunod? Okay. Title. Dongdong Wen. Dong dong wan kanto laonay onay indayo ng kanto isinoma tol-tolo deng kanto anay pusok anay anay ng sakit na laona. Tignan mo, Ilocanja community talaga. Congratulations, Dong Dong Wen!